Balikin minggu depan ya. Nah, bagian itu bang yang ini kagak dengar. Mau ente denger kek, mau kagak kek, pokoknya sekarang juga aneh mau ente ganti itu duit. Ya kagak bisa lah, udah ada beliin tiket. Nah, itu di kantong ente. Ini duit aneh, bakal jajan. Nah, kalau duit ente udah jadi tiket. Dan Skipper, walaupun dia masih jauh dari kata ganteng. Udah deh, ente diem deh. Ente nggak usah sosok belain deh. Aneh belum kelar ngomong, Bang. Ah, tetep aja ujung-ujungnya ente pasti ngatain. Ikan paus, ikan layar. Tong, ente jalan-jalan terus, utang kapan ente bayar? Tong, gini nih, Tong. Udah dong, ente bayar aja ke dia. Dia kan juga ada keperluan rumah. Ah, nyesel aneh pinjemin ente. Lagian bang, kalau pinjemin aneh tuh jangan cuma duit, tambahin kek, empang kek, kulem kek, angkot kek. Kan, bener kan, penyesalan itu ada di akhir, Bang. Kalau di awal namanya pendaftaran dong. Nah, itu ente tahu. Ente belain siapa sih? Ya, kita mah yang bayar aja. Udah gak usah bahas itu di mari, ntar kena somasi lagi nih Lenong.